Hai bayap song haino hai lamsok piro. Tini khe 20 taka jat tok bahan bai mai chai tongo Telemura o. यहाँ पे 20 रुपया में क्या क्या मिलता है, एक बार बता देना। 20 रुपया में चिकन मिलता है और अंडा भी मिलता है। एक अंडा और चावल के साथ 20 रुपया और एक चिकन के साथ, चावल और चिकन 20 रुपया, दोनों 20 रुपया। ओके, पूरा दिन मिलता है तो सुबह में? नहीं, नहीं, हम तो लेके आए हैं पूरे दिन के लिए, लेकिन जल्दी खत्म हो जाता है। जल्दी खत्म हो जाता है। ओके, मैं तो खा लिया है। अच्छा, ठीक है, ठीक है, फिर से आएगा, हाँ? Okay, okay. Telemura o phung achi siri no mai mano 20 taka bai. Eba toktwi bai chai mano, eba khe tok bahan bai chai mano. Khe ang khe tok bahan bai chakha 20 taka ni. Kisisa mano asole kwbang ya. Tubo ok lulu wngo, mane ok pungmani, age ok khwimani hamdrop 20 taka bai no. Khe mwkhwtwng phung achi siri mwkhwtwng phaljagwi tongo, tei mwkhwtwng pakiri chaloknai rokni bagwi. Khe tabuk phadi guri nai ligena mwkhwtwng phalma bwkhak. Mwkhwtwng painai rok bangmani pakiri talongnai rok, pakiri talongnai rok. Bisa kira? Hingga de? 29 taka. Hingga mo, hingga 10 12 taka. Kira bwswk phal tong? Ha? 30 rok, 25 rok, abo ma, Bwswk kira nai, kaham hamya bwswk. Usi bisi tong. Oro khe bebak no kira, kira phalwi tongo. Baksa KG 20 taka, baksa hwnkhe KG o 50 taka, 35 taka. Pakiri rinai rok beng sini borok mang. Painai rok khe bisi bak wansa se nugo. I wansa rok khe painai rok, pakiri rinai rok khe sini borok no nugo. Oro khe Khira bazar. Oro hwnkhe moso phalma jaga. Omo KG. KG 70 taka choli tongo hinwi sa moso. Aluk chikon jat rok. Kese kese kaham khe khwnaliya. Yang mwkhwtwng. মরিচ কত? কেজি কত মরিচ? নে, কত? KG 60 taka. 60 taka bak jaga o KG o. Borai rok, tomato rok. Tomato কত? কত? কেজি কত? 25 টাকা। Oro hwnkhe KG 25 taka. Tomato. Hwnkhe oro hwnkhe phantok. Ai ukologo borok bangmani norok nugwi mankha na mwkhwtwng painai rok. Obo pura Tripura ni borok rok se phaima hai, tamo hinkhe oro mwkhwtwng khlai khe mano khuma se siri hinkhe Telemura o. Hwnkhe mwkhwtwng painai rok phaio. Mela haijing tongo, borok se chakya uisigi ma thango ai bisingo thanani hinkhe. Tai je swkang phainai bono kaham manai, Tei je swkang phainai bono kwbang manai aptwi hai. Hinkhe baksa no sip rok, baksa mwkhwtwng rok kwbangma no tubui tonglaio. Are, bore, upre boro milai ayo. Koto ekta? Na, ko koto? Ko ekbar ko. Mota 25 taka. Boinna joto to. 25 taka? Hoi, ek mota. Ek mota 25 taka. 25, 25. Borok khe no sip talang kha, no sip kaisa, kaisa bokongo 25 taka hinwi sa. Oi, gari thaisa. Talang kha. Khe borok tao lengjagwi, kosto wngjagwi tongo. Tangka. Tangka. Tamo hwno. Kokborok hoite pare. Norok bo jagani? Tulasigarni. Tulasigarni. Omo norok phalnani bagwi de talang? Phalnani bagwi da? Phalnani bagwi. Phalnani bagwi. Ba aswk kwbangma bai khe masa. Koita jagani paikha sa? Bui phal hinkhe chwng paikha ta? Kaisa, kaisa jagani. Da. Ke aswk nung sinai. Ke ulo taisa malai phinang.